Сайыҥҥылыы сылаас, күлүмнэс күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Билигин дьэ оҕо аймах үөрэхтэрин, уһуйааннарын түмүктээн, уһун сайыҥҥы сынньалаҥнарын хайдах атааралларын толкуйдуу сылдьар буолуохтаахтар. Сынньалаҥҥытын хайдах атаарар ыһыдьаҕытый оҕолоор? Онтон биллэн турар үгүстүк таһырдьа оонньуургут буолуо, хөтүөлүүргүт, дьоҥҥутугар көмөлөһөргүт буолуо диэн эрэллээхпит. Онтон дьиэҕэ сылдьар кэмҥитигэр Тооку оҕо ханаалын көрөөрүҥ диэн сүбэлиибит. Сарсыҥҥыттан сахалыы маҥнайгы оҕо ханаала Тооку диэн ханаал үлэтин саҕалыаҕа. Бу ханаалга сайыннарар, сааратар, билиигитин хаҥатар биэриилэр уонна сөбүлээн көрөр ойуулуктаргыт баар буолуохтара. Күндү доҕоттор, үөрүүлээх Тооку оҕо ханаалын сүрэхтэниитэ Дьокуускайга өйүүн Оҕо күнүн көмүскэлин күнүгэр уонна культура уонна сынньалаҥ пааркатыгар күнүс 12 чаастан буолуоҕа. Манна эһигини ырыалаах, үҥкүүлээх кэнсиэр, аниматордар, араас оонньуу күүтэр. Оҕолоргутун кытта кэлиҥ, сылдьыҥ, бу үөрүүлээх күнү толкулун атаарыҥ. Онтон бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр оҕолордоох, иллээх, айаҕас сыһыаннаах ыаллар уонна спорду айар эйгэни кытта дьүөрэлиир ыалдьыттардаах буолуохпут биһи кинилэри кытта оҕону иитии, спорт туһунан олус интэриэһинэй темаларга кэпсэтиэхпит, сэһэргэһиэхпит. Дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах иһирэх эйгэлээх эйгэ биэриибитин саҕалыыбыт. Биһигинниин биир эйгэ буолуҥ. Дьэ күндү доҕоттор, олус Бастакы ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Биһиги оттон эпипит спорду уонна айар эйгэни кытта дьүөрэлиир ыаллар баар буолуохтара диэн ол курдук бастакы ыалдьыттарбыт Юрий Протопопов уонна кини кэрэ аҥаара Майя. Браvolарын. Браvolарын. Дьэ, оттон көрөөччүлэрбит олус интэриэһинэй буолуохтаах. Бары көрөн да билбит буолуохтаах Юрий Протопопов биллэр спортсмен буолар. Дьэ, кини хантан төрүттээх, туох дьарыктаах, туох кэргэннээх эбитий диэн. Аха, Майяны эмиэ билбиккит буолуо. Майя соторутааҕыта биһиги сериалбытыгар оонньообута Саха көрдөрөр компания сериалыгар. Дьон оттон кэпсээммитин саҕалаан кэбиһэбит. Юрий хантан төрүттээххиний? Мин бэйэм Бүлүү улууһун Илбэҥэ нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Онно оскуоланы бүтэрбитим. Бэйэм оттон оҕордохпиттэн ити бастаан ити спорду спорт көрүҥэ диэн миэхэ бастаан туох этэ таайым миин саҕалаан эчийбитэ бастаан туох этэ тибээбин маннык ити били көрүҥҥүн диэбит тоҥоруулар этэ хачыйданыйын диэбит бодибилдинг диэн диэбит курдук таһаҕалаабытым онтон устунан мас тардыытыгар көс көспүтүм биир сыл буолан баран быһыылаах ити тохсус класстан быһыылаах этэ где-то оннук саҕалаан барбытым онтон ити уже это баччааҥҥа диэри это хинтан Эччилдэн дьартына дьабын уонна тиһин киирсэр дьабын бу бу диэри билигин уже киирсэр категориям уже билигин ветераннарга уже отдан сааспын туһан бараммын. Ол да олох кыра дэххиттэн спортка чугас буолаҕын. Оттон наһаа отой кыра диэн буолбатах, где-то ахсыс тохсус класстан диэн буолуо. Онтон сол быһыгар это эмиэ ырыа эйгэтигэр эмиэ бэйэм хаддар хөбүлээммин хайыр этим. Бэйэм Тэҥҥэ. Тэҥҥэ оҕус. Бэйэм ырыаттары түктэн ылдыыр митэлээх этим ити. Екатерина Алексей Егоровтары, уонна ити Байбал Хеминеби билиҥҥэ диэри бэйэм ити хаамай ту кумир оҥостон бэйэм хаамай сөбүлүүр ырыатым. Ол ырыатын бэйэм наарыллыы дьабын. Бу оттон чэ оскуоланы бүтэрэрин саҕана идэҕин таларгар толкуй баары буолуо дии. Ырыа өттүнэн барабын дуу, спордунан барабын дуу диэн. Онно ханна үөрэммиккиний? Оннук именно ол кыдьык баар этэ. Аан бастаан спортун аталбытын бэйэбэр физкультурнайга онно онно киирэн бараммын тохтообутум онтон туох киирбитим музыкальная киирбитим үөрэнэ музыкальный училищеҕа онно вокал халаатыгар киирэн үөрэммитим онно икки сылынан бараммын эмиэ ыарахан баай этэ мин бэйэбэр тугум суох этэ музыкальный школа мох буолан тулары хаппытым ол иһин тохтообутум онтон дальше уже спорт диэкиттэн кайан барбытым Юрий, это билигин ханна үлэлии ханна сылдьаҕыный? Билигин тон уже 2005 сылтан, эй, 2005 сылтан Тубыһыр служба үлүүбүн, служба спасения диэн. МЧС. МЧС аан бастаан мүлээ кэлбэ МЧС этэ. Оттон билигин бу хойут ужуларыйан билигин служба спасения по Республика Саха-Якутия диэн ааттанан, онно уже 19 сылбын үлэлиһиджабын. Мен билэбин түһүрдэҕин хөбүлүүбүн. Именно бэйэбэр бассар үлэбиттен бу хойут аахтым. Именно это бэйэм бу бэйэм ити спорт спорт эйгэтигэр ити уонна усанан те били эр киһиэхэ диэн бэйэм итинник өптөөх миэхэ диэммин ти таламмынтан үллии хамныйдьабын. Ато быыһыр службата биллэн турар улахан айаннааҕа булуо дии. Биһи республиканы барытын көрөн истэн олорор буоллаҕа дии. Айаҥҥыт улахан буолуо да? Атын оннук баар этэ, урут аан бастаан киирдэхпинэ кырдьыннык этэ. Сайыҥҥы өттүгэр почти тәжірибе олорбай этим. Наар барыта туох буолар этэ, кэлии бары командировкалар буолар этэ. Ойуур баһаардар буолна, дьон сүттэҕинэ, или арааны араас авариялар онно маннык элбэх буоллаа дии холор этэ, араас быһылааннарга Сылдьар этибит. Онтон бу хойукка өттүгэр ити биһи тэрилтэбит уже республикатын улаатан кэҥээн уже билигин элбэх улуустарга элбэх филиаллар аһыллыбыттара биһиэхэ. Ол иһин билигин арыы даҕаны ити кэлии барыы өттүгэр аччаата Аччаата диэххэ сөп уонна бэйэм да тары саараммын да булу баҕар. Билигин үксүн куоракка барбыт диэххэ. Эдэрдэри ыыталлар диэн. Эдэрдэри ыыталлар. Саҥа кэлбит үлэһиттэри. Ата Маайаҕа кэргэн быһыытынан эйиэхэ ыарахан буолуо. Бу кэргэнин бу маннык ыраах айанныыра, аны туран боростайан буотах булаа кини онно хэрэхтээх олоҕор куттал үөскүүр булаа дии. Хайдах эн бу маны аһардынаҕыный, онно кэргэҥҥин хайдах өйүүгүнүй? Аантан үлэтэ ыараханын билэбин аһа суткалыыр сутканнан үлэлииллэр ону ассырдаайы кэллээн аайы ыйытабын туох буолла интен онтон переживайдыыбын онтон хаамай туга ити улуустарга барааһына ый ыйынан барыан хөп аха хүтүк хүтүк көрдүү бараллар хайаларынан Сүппүт дьоннору араас условиялык быртыга дьапа дии холобура Тотиэнка дьабы сирдэригэ дьон хоора мээтиибэ сирдэригин буолата хайалаах ирдэргэ или ойуурга онно манна күөллэр да буолуннар ханнык баҕар условияҕатан Отон ол филиалгыт филиалгыт бэйэтэ кыайбат үлэтигэр баран көмөлөһөр буоллаххыт ота олох ыарахан ол филиалбыт барар буоллаххыт өттүгэр кыайбат тем буолбатах а так били эби дьон бар эби дьон наада буоллаҕына ген диэбит курдук буолааччы а так билин филиала улахаттар уже билигин уонна киһилээхтэр ини То уонна билигин сааһыран командировкаларга эппитин курдук аччаан турар почти барбат ага мин дьолбор Атын кини үлэтиттэн эрэ буолбакка Майатын дьэтиэр бу Дьокуускайга баар да кэмигэр кини спордунан дьарыктанар иһин булаадин дьэтиэр кыдьыкты туох ник көстөр кэргэн буолуо да Оттон кэлэ бара ити билигин наһаа үчүгэй куораты дэлби турниктары онно манна туруортаабыт. Биир да турник олох мүччэ ааспаппыт. Эбэһэт тардын аабыт. Эбэһэт хайаан даҕаны ону группа поддержки таҕыс чатахыха тардыны тардынар хайаан тардынан ааһар. Тоже топ Постоянно. Привычка. Привычка баар. Онто хуох атаммат. Эбэһэт тардыахпын наада, хайыахпын наада. Сөп, ровно итини ыытаалар олорбутум. Бу үлэҕин кытта бу спорту хада дьүөрэлиигиний диэн диэн. Ититтэн түлэбитигэр именно итинник биэҕэйдэнэр. Холобура ити именно ити бэйэҥ эт хаан өттүнэн иһин бииртэн хайдылаах буолуохпут наада иһин биир бэйэбитин кыанар. Холобура араас түбэлтэ элбэх буоллаа дии. Эбээт хана уйгара хамаһан бутап буоллаа дии. Кокура тиһигэр да булуннаар или ханна баҕарар чэ. Ол иһин тити иһин бибээн кыахтаах буол өттүн иһин бир наадалаах диэн. Ол иһин биһиэннэ. Сөп, Юрий, биһиги көрөөччүлэрбит олох кэтэһэ сылдьар булуохтаахтар бары бары би эйин билэллэр була. Мас тардыһар, мадьыны, күүстээх киһи. Билигин уопсайынан мас тардыһыыбыт ханна тиийдэй? Онно кимниин киисэргэ бэлэминэ сылдьаҕын? Мас тардыһыыта билигин үрдээн таҕыста. Аан дойдунан таҕыста холобура. Урут бастаахалыы оннук буотаҕа этэ. Мин бастаахалыы бар ити Россияттан хаалатахпыт ити. Чэ бити били типа пробная иһин диэбит курдуктар этэ. Красноярскайга, Москваҕа этэ. Онтон мин 2 тыһыынчаҕа сыллаахха туохха Москва бараммын күһүн балаҕан ыйыгар бараммын абсолютно чемпионат России диэн буолбута. Онно иккис туох абсолют кэтэнна буолта. Аан бастыга Колотко бастаабыта. Онтон мин ти иккискэ бараммын мин бастаабытым. Онно төн онно бэйтим элбэх тигинэн туохтаа этэ диэн кэпсэтэххинэ элбэх гасоҕас буолуо диэн ти отой кылмыччы онно кыйбытым. Бии киһи хотторон бараммын били ол киһим хотто эми кыйбыт киһи хотторон мин онно ити финалга тутаҕыстаҕым дии уонна онно бастаабытым буолар иккитэн чаҕыл сылга онно абсолютно ылбытым таһам улахан бу Россияҕа ол булуон тол таһынан элбэх этэ конечно ити 200 баланым элбэх этэ уонна бастаабыттарым да элбэхтэр этэ Россия чемпионаттарыгар. Сөп, ата кырдьык даҕаны бу кэнники кэмҥэ мас тардыһыыта этэрин курдук аан дойдуга аатырда, билиннэ. Эн бу маһы маһы тутар кэмҥэртэ ким биһиги бу уопсанан төһө күүстээхтэрий? Атын Ата мин ити 2015 сыллаахха ити Америкаҕа баһадьыытым Лас-Вегаска Джо Вейдер диэн ити туох буолбутун международный күрэхтэһии буолбута, это фестиваль. Онно это уу элбэх киһи онно уонтан тахха тыһыынча туох это онно. Осая били туох элбэх көрүҥ буолар буоллаа дии. Сүүстэн тахха көрүҥ буолар. Онно ити мастардыыбыт онно ити иккиэн хасыһын булбут онно. Ол именно Америкаҕа. Аан бастакы этикин бара сылдьыбыта Николай Дьяконов, онтон мити иккис ким бара сылдьыбытым Уйбаан Бүлүүскэйдиин иккиэн бара сылдьыппыт, онно онно мен онно билбитим холоро ыараханын холоро ити күүстээх улахан дьоннору кытта киирсэргэ тугун ыараханын буллаа дии. Чэ уолтар кыдьык даҕаны спорт туһунан мастардыһыы туһунан кэпсэттэххэ киһи олус элбэҕи кэпсиинэн хэп Хас да ылы Хас да ылгын анаабыт. Онтон Дьэ, биири олус интэриэһинэйи истибиппит бу Юрий Протопопов кини ыллыыр эрэ буолбатах, кини МЧС эрэ буолбатах, наһаа үчүгэй куоластаах үһүгүн дии. Аха, ыллыыр ыллыыр эрэ буолбатах, мастардар эрэ буолбатах. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбитигэр дьэ, баһаалыста ырыаҕын бэлэхтииргэр көрдөһөбүт. Эрэ? Илиибэр илииҥ баар курдук, сүрэхпэр сүрэҕиҥ сылааһа, өрүүтүн биллэхтин бу курдук, үйэлээх тапталыҥ былааһа долгуннуур көхтөрдөөх сайаһан доҕорум эн хаһан кэлэҕин ыраатар бэйэҕин сайыһан ытаата мин уйан сүрэҕим ытаата мин уйан сүрэҕим. Доҕорум миигинниин үллэстиэ, дьоллоохтуу, сордоохтуу дьылҕабын. Мин ааппар долгуйа эн истиэҥ, сириини хайҕалы дьон хобун. Долгуннуур күөхтэрдээх сайаһан, доҕорум эн хаһан кэлэҕин? Ыраатар бэйэҕин сайыһан, Ытаата мин уйан сүрэҕим, ытаата мин уйан сүрэҕим. Ардыгар санарган санньыйан, мунчарбыт сүрэхпин өргөн дуу, ыраммын санныгар тайаныам, Протопопов толоруутугар ырыа иһиттибит доҕоттор. Бүгүн эксклюзив эһиэхэ эрэ анаан. Махтал! Юрий Протопопов Байбал Хөмөнөптүүн микрофону да тардыһан көрүөххүн Ол паллаа дьон. Балга хаан тиийэхпит. Ата бачча шөй ырыаһыт, бачча шөй куоластаах ырыаһыт ханна ыллыыгыный? Майя ханна ыллыыр кэргэнин? Эрэ кэпсээр эрэ. Массыынатын иһигэр дии. Хаарыан. Оннуттан айылҕаҕа ин таҕыстахпытына инди бэйэбит эриспитигэр ыллыыр этэ. Онтон былырыҥаттаан инче аттан бачча үчүйдик ыллыын оннуттан. Үчүйдик ыллыыр. Аа, тыкыдьы үчүй байтык ыллыыр дии. Айыба. Киһи дууһата. Аха. Аны репертуардара уларыйар. Аха, сыл. Каралаан дии. Массыынатын иһигэр ылар репертуары уларыйар. Аха, уже кэҥээн эрэр. Атын уже быйылгаттан да былырыҥаттан ыҥырынан ыллыгын дии. Бэйэм билэр дьоннор бабылаа дии. Свайбаларга. Ыҥырынан эми ыллыгын дии. Улахан ону фото бэйэм билэр дьоннор Баба мене премете хоох булааны миин ыҥырыахтын сөп. Онну курдук аха. Ата Майя ме бу кырдьык айар эргэҕэ эмиэ чугас киһигин дии. Дии бу сериалга оонньуу кэлэр киһи туора айар куттаах киһи буолан кэлэр буллаа дии. Быстыспат ситим диэн наһаа үчүгэй сериалга оонньообутун дии. Бу сериалга оонньообут бут күннэрин хайдах ааспыттарай? Туох эйиэхэ биэрдэ бу сериалга оонньообут? Хайдах этэй? Атын наһаа үчүгэй кастинг аһан тиийбитим. Манна эмиэ эфирга кэлэ сылдьыбыппыт. Бииргэ уһуллубут дьоммутун кытта. Үчүгэй, наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Отон бэйэбин араас өттүттэн холунан көрдөҕүм дии. Билэр общение эми кэҥиир буоллаа дии. Үчүгэй бай. Астынабын. Олох оруолгун үчүгдүк оонньоотум дии саныыгын. Турукка үчүгдүк киирдин. Оттон мин ону бэйэм сыаналаабаппын буо дии. А так били суруйаллар. Үчүгдүк биэрдиҥ, диэн конечно, махтанабын. Инник диэбиттэргэ. Ыгындахтарын өссө оонньуон этэ. Оонньуо этибитчи. Ото бу Юра эмиэ туоҕа оонньуо этибит. Тоҕо эни Юра эмиэ киинэҕэ уһуллубута урут. Быстах кинилэргэ диэбит курдук. Ити кэскил кэскили кытта уонна Осколон Павловтыын уонна ити били Евгений Павлов кытта Сүппүт Каралаан сүппүт сиидэр диэҥҥэ бриллиантовый теленок диэн кудук кыра докторга манна ролларга диэбит кудук. Ата болтун да эн. Этини кэпсии хиджабат ити мин кэпсиибин. Эм кыбыстабын диэххэ. Ыллыырын да кэпсээбэт буолу. Олен кая булганы багар баппын билигин. Сөп атыанньаабыт Сөп мин Майаттан ыйытыахпын баҕарабын. Бу курдук улахан мадьыныны, бөдөҥ киһини хайдах аһынан хааччыйаҕыный? Дөрө хайдах аһатабытый? Ону спортсмен була дии, аһалыга эмиэ Мээнэ аһаабата була дии сыла. Аһыыры баҕа сөбүлүүбүт. Дөрө. Аама сөбүлүүр аһылыга бэрэски. Бэрэски хотору-хотору буһар. Бэрэски сразу дии. Сразу. Икки хабардааҕы биирдэ олорон турар. Бэрэскини. Аны олох ыраас барыта. Ону баа булааччыга дикти. Наһам исти буһар ол иһин. Бара турдаххына тута. Бүтэ турар. Ото хас тарелка мин иһэрий? Икки. Кини Икки улахан була. Тарелката маннык. Улахан була. Тарелката маннык. Били нуччалыы этэ здоровай аһылыга. Оннук була. Сахалыы аһылык диэбит курдук үксэ. Борстой. Буһарарга борстой диин. Амтаннаах хахалы махалы холко икки мин пин диэбит курдук. Юрия, бир туоха мас тардыһытыгар чолох эмиэ кэлэ турабын. Киһи сайдарыгар бэйдэтээр күстээх дьарыктанарга бэйдэтээр күстээх киһини кытта дьарыктаннаҕына сайдыыта барар булла. Билин кимнин Хам хөпкөттүн дэн тэкэти. Аа ти именно оннук хаһан баар эти бэм оннук итечилиэп боламмын ити бэҕэттэн күстээх киһи итечилер это били спарринг мен билигин да. Мен билигин течилер олтан үксөти Виктор Дакала, Павел Черноградскай, тинни кудуан эти үксүгэр ити Ветра инде кудук Попов Женя, тэлбэхтэр бит аттан бадахпан Барым модунга чиллэбит, спарринг төр итинник именно олоргут толдохпун миэхэ ордук туох берил эффективный дем олорба ди. Ордук шүйдер кахар. Ата билигин кимнин олох мастардыхан көрүҥҥэ тэһи билигин олох. Билигин де. Кимнин Билигин бэм қоры бэм категория бар чэ эмиэ элбэхтэр қоры ити Сипса Вася диэн қолбылырын олон кыһа барат дьаммын икки бир коттор албытым. Котторон хаалбытын. Аа, бэм каты кыйым диэн албытым, бача чамындык. Реванш, реванш. Аты реванш аркан арас баа булар не дияныбын. Иһин биир оннук миэхэ бэйэбэр баар. А так ити биһи урут ити Сипсеп Евгенийин буолан бахаятахпыт. Дьэ мантан хайын элбэх ыһыахтары буолуохтара дьэ онно барытыгар ситиһилээхтик кыттаргар баҕарабыт элбэх кыайыыны баҕарабын онон айар эйгэҕитигэр элбэх интэриэһинэй түгэннэри сайда турун дьоллоох буолун. Кэлэн биһи биэриибитигэр ыалдьытаабыта улаханнык махтанабыт, өссө даҕаны сайда чэчирии турдун. Уонна доҕор, ырыан олох тохтотума наһаа үчүгэй куоластааххын, ол куоласкын дьоҥҥо өссө тириэрдэн, ыллаан Ыллахпыт. Ыҥырыыга сылдьар ырыаһыт буол. Күндү көрөөччүлэрбит эмиэ ыҥыраарын, онтон биһиги угуйу күнтэн эһигини кытта көрсүөхпүт. Биһигини бииргэ буолун. Сандарынан сандаран, сазбаласын жекелен, Ньургуһунан тыланар, ийэ дойдум киэркэйдэ. Кыра-кыра чыычаахтар мигинин ылаһаллар, Дьэккилиҥкир таммахтар тула барыһылаллар. Таһыча мин тасаммын, олорбун көссүм, Дьиэрэҥкэйим тэйэммин, хонууларга сүүрүм. Кыра-кыра чыычаахтар мигинин ыллаһаллар, Дьэкилиҥкин таммахтар тула барыһылаллар. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. Сандарына сандаран, сызбасын жекеле, Ньургуһунан тылланар, ийэ дойдум киэркэйдэ. Кыра-кыра чыычаахтар миигинэн ыллаһаллар, Дьэкилиҥкин таммахтар, тула барыһыллаллар. Кыра-кыра чыычаахтар миигинэн ыллаһаллар, Дьэкилиҥкин таммахтар, тула барыһыллаллар. Тула барыһыллаллар. Браво! Браво! Оҕо баар буолан күн күлэр, оҕо баар буолан сир симэнэр, оҕо баар буолан дьон дьоллонор, оҕо баар буолан олох салҕанар. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиэхэ үс оҕолоох күн күбэй ийэ Надежда Алексеева кыыһынаан Викториялыын ыалдьыттыыллар. Надежда бэйэтэ филолог үөрэхтээх кадр отделын специалиһэ, билигин үс ыйдаах оҕону көрөн олоруохтаах этэ даҕаны, кэргэнэ Александр бараҥҥын телевизорга республикаҕа килбэй диэн телевизор диэки атаарбыт. Надежда, здорово. Здороволору. Үтүө күнүнэн. Виктория наһаа үчүгдүк ыллаатын дии. Маладьыас. Дьэ, Надежда, дьиэ кэргэнин туһунан билиһиннэр. Так, биһи дьиэ кэргэн үс оҕолоохпут. Улахан уолбут 15 саастаах, быйыл ахсыс кылааһы бүтэрдэ, тохсус кылаас буолла. Онтон бу иккис кыыспыт хэттэтэ, быйыл оҕо уһуйаанын бүтэрэн, бастакы кылааска бараары сылдьар. Уонна хаамай кырабыт эмиэ кыыс, үс ыйдаах. Оҕолорун кыдьык даҕаны артаах эбиттэр дьиэ саастарыгар. Араха. Хата бу маннык бэйэҕит былааннанан маннык Табыллан хаалла да эбэтэр былааннанан да олох Биһи буола буола диэн. Биһи былааннаабатахпыт честно эттэххэ диэби курдук хэп. Били улахан оҕолорбут арыттара тоҕус сыл курдук аҕыс аҥаар сыл бастаан уолламмыппыт. Онтон куруук элбэх оҕолонуохпутун баҕарар этибит. Ону өр баҕайы табыллыбатаҕа диэби курдук, онтон аҕыс аҥаар сыл булан баран бу Виктория төрүүр. Ол кэнниттэн сэттэ сыл булан баран эмиэ кыра кыыспыт төрүүр. Уу, олох туох диэн Үлээх оҕолор. Аха, таҥара Кэтэһиилээх бэлэхтэрэ эбит. Кэтэһиилээх, Даҕаны бары даҕаны дии. Эмискэ диэбит курдук. Надежда бэйэҥ хантан төрүттээххиний? Мин бэйэм үөһэ дьааҥыттан сылдьабын. Сайдыы диэн дэриэбинэттэн төрүттээхпин аһаа. Аҕабыт буллаана Мирнэй, атаак төрдө Сунтаар. Сөп, онтон манна Дьокуускайга хаһан кэллигитий, хайдах көһөн кэллигитий, уну кэргэҥҥин кытта ханна билсиспиккиний? Оскуоланы, оскуоланы тоҕон алта сыллаахха бүтэрэн бараммын, оскуола кэнниттэн сразу Саха государственнай университетыгар филологическай факультекка үөрэнэ киирбитим. Идэбинэн нуучча тылын уонна литературатын учууталынабын. Ол эрээри идэбинэн үлэлээбэккэ били атын эйгэҕэ сразу барбытым. Аха. 2001 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэбин, онтон кылгас бириэмэҕэ 31 оскуолаҕа учууталлаан бараммын 2002 сыллаахха дойдубар Дьааҥы улууһугар тиийэммин Верхоянскай администрацияҕа эмиэ специалиһинэн үлэлээбитим. Бара сылдьыбытын. Бара сылдьыбытым. Түөрт сыл онно дойдубар үлэлээн кэлэбит, манна куоракка 2006 сыллаахха. Онно ол 2006 сыллаахха биссиһэн 2008 сыллаах холбоһон бараммыт. Олорбуппут. 16 сыл буолла. Онтон бу Надеждаан үһүс оҕоҕун төрдүҥҥүн ааһан баран оҕолонноҕун. Хайдах эбитий? Манна кэтээн көрдөххө, наоборот, бу хаамай чэпчэки чэпчэкитик беременность протекала үһүс оҕобор. Да? Оҕо эрэ, аһаа. Түргэн баайтык оҕоломмутум, во-первых, улаки улахаттарбын буллаана. Уолбар икки күн ыппытым. Били скорайынан баран бараммын икки күн кэтэһэн бараммын оҕоломмутум. Кыыспар эмиэ оннук этэ. Бу кыра кыыспар буллаана. Киһи биэс чааска тиийэбин медцентрга уонна түүнүн икки чааска оҕолонобун. Чыттаҕаны. Хас сааскар төрөөсүн оҕото? Кырабын төрдөн беспер төрөөтүм. Аны туох да быраастар туох диэтилэрий? Бастаан куттаммытым. Кыратык куттал иһин биир баар этэ. Учуокка тура бардым, бырааһым туох медцентр города Якутска, Черноградская, онно бэйэтэ приемҥа тиийбиппэр сразу уоскуппута. Билигин это не редкость диэбитэ. Во-первых, аха, биһиэхэ роженицалар даже төрдүн биэстэрин лаппа ааспыттар, бүһоннаахтар аха, бааллар диэбитэ. Ол иһин долгуйумаҥ, барыта үчүгэй буолуо диэбитэ. Кыдьыктаҕаны дии билигин дьахтар төрүүр сааһа уһаан иһэр буолар дии. Онуттан бу кыраланан бараҥҥын бириэмэн Викторияҕар эмиэ элбээн таҕыстаҕа дии. Наһаа үчүгдүк оҕоҕун дьарыктыыр эбиккин дии. Наһаа үчүгдүк ыллаата. Ханна дьарыктанаҕытый? Викторияттан бэйэтиттэн ыйытыаххай. Виктория бэйэтэ кэпсиэ. Аха. Вокальность дьиэрэй диэн да? Ханна дьаҕаный? Ханнык оскуолаҕа бар? Дворец детства. Хас сыл дьарыктаннын бачча үчүгэйдик ыллыыр маннык үчүгэйдик ыллыыр буоларга хас сыл дьарыктаныахха нааданый? Икки сыл дьарыктанна. Ээ, сөп Биэс сааһыгар Анастасия Афанасьевна Соловьева, Третьякова көрөн, бэйэтэ били куйаар ситимигэр көрөн биһигини ыҥырбыта. Уонна онно бу икки сылбытын дьарыктанныбыт, эһиил үһүс сылбыт буолар. Ол да куйаар ситимигэр бэйэҕит уһулан таһаарар буолар. Аха, просто для себя диэби курдук таһаарбыппытын. Төһө бүлүүгүнүй? Төһө бүлүүгүнүй ыллыыргын? Наһаа сөбүлүүбүм, астынабым. Аны ханнык ыллыы ханна ханна ыллыыгын ийэн? Ханна ыллаабыккыны кэпсээри? Концертка, площадь Ленинага, площадь Орджоникидзе игин, парка. Олох Дьокуускай куораппыт үрдүк сыанатыгар барытыгар тахса сылдьыбыт эбиккин дии. Олох сулус эбиккин дии. Ону конкурстарга эн кыттаҕын? Кыттабын. Онно? Онно хайаҕаный онно? Нар кыайаҕын да? Нар кыайабым. Нар кыайаҕын дии. Первое место буолабым. Буолар булаа дии бачча киһи аха ырыатын сөбүлүүр киһи буолар булаа дии. Онтон кыра оҕоҥ көмөлө балтыгын төһө көрөргө көмөлөһөҕүнүй? Яҕар. Мин салфетка биэрэбин, уонна подгузник биэрэбин. Бу улахан көмө буолар ээ. Наһаа минньигэстэ. Бип минньигэстэ. Амелия минньигэстэ. Балтын? Наачыкайоо. Наачыкайоо. Надеждаттан улахан олгут тугунан дьарыктанарый? Улахан уолум бу сэттис кылааска диэри наар туйгун хаһыанынан үөрэммитэ. Бу быйыл ахсыс кылааска тахсаммыт чэ аҕыйах түөртэннибит. Бэйэтэ больше естественник, математика, туох физика, информатика, химия үчүгэй. Эмиэ кэккэ ситиһиилэрдээх. Быйыл Малая академия наук иһинэн ыытыллыбыт республиканскай олимпиада химияҕа эмиэ бастаан профильнай сменаҕа билигин ыҥырыы тутан олоробут. Ой, наһаа Онно отыйын тоҕус отуйун 30 күнүттэн эмиэ атырдьах айын 9 күнүгэр диэри баран профильнай сменаҕа дьарыктаныахтаах. Надежда оҕолоргут кыдьык даҕаны бары бары түнэн дэгиттэр ситиһиилээх оҕолор эбит. Хайдах иитэҕитий оҕолоргутун? Бу сүрүн болҕомтону туохха уураҕытый? Сүрүн болҕомтону диэбит курдук. Наһаа бэйэм учуутал идэлээх гынан бараммын билэ эппиккэ сапожник без сапог диэбиккэ дылы наһаа оҕо уруогун аахтара игин диэбит курдук олорботоҕум. Чиэһин эттэхпинэ, более самостоятельнай оҥоро сатыыбыт диэбит курдук. Уолум бэйэтэ ааҕар этэ бастакы класстан. Били өйдөөбөтөҕүн хороҕор ыйытааччы, конечно, ону быһааран биэрэбит. Отон кыыспытыгар эмиэ оннук же подход буолуо. Уонна ону кытта тэҥҥэ кэпсэтэбит, бэйэбит как друг. Аха. Тэҥҥэ. Тэҥҥэ, тэҥҥэ. Кинилэр бэйэлэрин ханааларын, иин бартын учуоттаан, убаастаан, ыйытабыт, постоянно сүбэлэһэбит. Ол иһин даҕаны Виктория улахан киһи боччумнаах баай курдук дьэ уһуйааны хаҥа бүтэрбит киһи диэтэххэ. Ханнык оскуолаҕа бараары сылдьаҕытый? Билиннэҕэ дии. Биһи оскуола айы кыһатыгар барабыт. Айы кыһатыгар. Виктория, ты хотуру оскуолаҕын бүтэриэҕин дии хотуру. Уһуйаанын бүтэрдэ. Онтон хотуру оскуолаҕын бүтэрийэҕин онно ханна үлэлии бараҕыный? Ким буолаҕын? Туох булуохум барыахпын диэбиккиний? Барааспын. Эй, хата дьиэ. Сөп, оло быраастыы барар эбиккин. Сөп, мин эйиэхэ көрдөрө кэлиэҕим. Надежда, онтон билигин бу күөх экрааммытын үс ыйдаах оҕотун кууһан баран иккиэн олох ийэлэрин көрө хойолоро буолуохтаахтар. Александр тугунан дьарыктанарый кэргэниҥ? Папабыт бэйэтэ туох урбаанньыт. Мелкий ремонт, там сотовые телефоны, компьютеры, планшеты диэбит курдук. Техникаҕа. Техникаҕа. Ол иһин бэйэтин бириэмэтинэн сылдьар. Аха, бэйэтэ бэйэтигэр тойон диэбит курдук кини. Ол иһин хаһан баара оһоттаахпыт, кэлэн олоробут бу. Ким да телефон алламмата бу. Андык курдук. Тутатына оҥорон иһэр буллаа дии. Ол иһин оттон бу дьаһайын элбэх тэрээһин буолаар турар дии Дьокуускай куоракка. Виктория ханна кыттарый? Планнанна кытта. Бу айын наһаа элбэх тэрээһин күүтэр биһигини соторутааҕыта бу студиябытынан клип уһулбуппут. Бу оҕо көмүскэлин күнүгэр Дворец детства концертыыллар. Барыгытын онно ыҥырабыт 11 чааска студия оҕолоро. Бэс ыйын биир күнүгэр Бэсиим. 11 күнүгэр Дворец детского творчества иннигэр площадкаҕа вокальная студия дьиэрэй концерт көрдөрөр. Дворец детства Да, иннигэр. Прямо, аха. Ол кэнниттэн буллаҕына паркаҕа бараммыт эмиэ концерт көрдөрөбүт. Спартакиада народов Якутии арыллыытыгар 7 июня эмиэ кыттабыт. Олох булааҥҥа Онтон куорат ыһыаҕар кыттабыт, Туймаада ыһыаҕар. Уонна туох диэбиппит, будем задействованы в культурных программах в рамках Детей Азии. Ол иһин от ыйын ортотугар игин диэри маннык наар кыттаһыдьабыт. Виктория күн солото. Аха, күн солото. Кии курдук олох ыллыы туойа Аха. Биһи Виктория олоҕунан олоробут диэбит курдук билигин. Онтон дьэ бу ырыаттан, тойуктан ураты тугунан сөбү дьиэ кэргэҥҥитинэн сөбүлээн дьарыктана. Холобура оҕолоргут саастара атын-атын буллаа, интэриэстэрэ да атын булуо. Хайдах биир бииргэ түмэр туох дьарыктааххытый? Айылҕаҕа сылдьабыт, отон хаха киһитин сиэринэн диэбит курдук. Иллэҥ ким булларбыт даҕаны сразу олордубут даҕаны баран хаалабыт диэбит курдук. Онно оттон эмиэ муораҕа, хоҕуруу иҥин эмиэ сылдьааччыбыт. Онтон дьэ дьэ төрдүн биэскэ бу киһи эт-хаан өттүнэн чэпчэкитик оҕоломмут эбит буоллаха оҕо көрүүтүгэр хайдаа холобура төрдүн хааска утуйбакка эйин сылдьар игин арыча ыарахан буолуо дии. Оҕо көрүүтүгэр билим санаатахпына маннык диибин улахан маннык разницалаах оҕолордоох эмиэ үчүгэй эбит. Аһаа. Оҕо көрөөччү элбэх, ол иһин били киһи наһаа улаханнык илистибэт, халайбат диэби курдук. Маама сынньаннын диэн арыт паапата, убайа, эдьиийэ, эбэбит кэлэ бара-бара көмөлөһөллөр. Аны... Тут Амелия диэн ди? Амелия. Амелия. Бу кыра, кыра диибин. Хойут төрөөбүт оҕолор туох баай булааччыктар дииллэр ди. Ураты уонна наһаа ытаабат, Спокойнай. Спокойнай. Кыдьык баһылаах. Бу икки улахаттарбыт наһаа ытыыр эбит буллахтарына, билигин кыра кыыспыт более спокойнай. Эдьиийдээх убайынааҕар. Отун ийэтэ спокойнай буллаа дии Ана асыка били икки ыйбыт хаҥа даже туола илигинэн этэ. Эбээбитигэр күлэйдии бардыбыт, эбээбит эмиэ биһиттэн чугас олорор 203-га. Аны Викторияны мин төрөөбүт күҥҥэ илдьэ соседний корпуска таҕыстым. Эбээбитигэр хааллардыбыт Амельканы. Аны киирбиппэр мама этэр, оҕоҕут улааппыт аҕай, аха, кэпсэтэр буолбут диир. Ис хайдах кэпсэтиэй диир биһи. Аны ийэм бэйэтэ педагог. Биһон биир сыл бастаан уонча сыл воспитателинэн, онтон төрдүнчэ сыл, төрдүнтэн тахса сыл уһуйаан хэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Дьааҥы улууһугар. Оҕот кэпсэтэр буолбут, адьахай киһини көрөр, одуулуур уонна өр баҕайы уонча мүнүүтэ кэпсэттибит диир. Хайдах улаата, улаата хайдах? Агууга диэбит курдук. Дьэ онтон ыла аны күн аайы кэпсээн киһибит. Билигин олох вечерние новости диэбит киһиҥҥи сонуннар диэн ааттыыбыт. Аны телефону көрөн баран атын киһини кытта кэпсэттэххэ кыһырар. Аны кини сирэйин били одуулуу-одуулуу кинини көрө-көрө Кинини кытта кэпсэтиэхтээхпит. Кинини кытта кэпсэтиэхтээхпит эбэһээт 10-15 мүнүүтэ. Отон ураты буллаадьы билиҥҥи бу оҕо да көрүүтэ уларыйан иһэр. Олор орук икки ыйдаах оҕону маннык кэргэн бараҥын хытарар Билигин хуох буллаадьы төрөөтө сразу таҥыннаран баран диэбикут. Массыынаҕа биһини кытта күнү быһа сылдьар. Бу онно манна Викторияны ыллата илдьэ барарбытыгар эмиэ сылдьыһар. Барытыгар. Онтон ол иһин сайдан кэпсэтэр буолбутум дии. Урут буола үс ыйын туолуор дылы олох ханна даҕаны таһаарбакка даҕаны. Оннук курдук буолааччы дии. Бобуччу суулаан баран хытыарар буолааччылар дии. Аты билигин баҕа сааһыран баран эбэтэр хойут төрөөрү сылдьар ийэлэргэ бэйэн тухары сүбэ биэрин туду. Химби таҥара биэрэр оҕону дьаһаныыбын мин бэйэм бириэмэтигэр. Ол иһин куттанымаҥ, барыта үчүгэй буолуоҕа уонна туох главное это здоровый буолуохха наада. Барыгытыгар доруобуйаны тугу баҕарабын барыта үчүгэй. Ото хүрүнэ онно кэргэттерге булу. Кэргэттерге аҕалар көмөлөһүн, көмөлөрө улахан суолталаах. Оннук баа буллаа дин. Өйөбүллээх эрэ буллаҕына киһи кэнники төрүүр булла. Оннук аха. Онтон Виктория, оҕолорго тугу баҕарыан этэй? Поклонниктаргар. Оҕолорго тугу Дэрэ Оҕолорго тугу баҕарааны дэһэҥ этэ. Привет тетте. Ол тил камера диэки көрөм. Привет, оҕолор! Тугу баҕарааны уонна доруобуйаны үчүгэй үөрэҕи. Доруобуйаны үчүгэй үөрэҕи. Тэн хачидик хайлаан диэн. Хачидик каникуллары астынаҕа сылдьар буллаҕан дии билигин аха онно оскуолаҕа барыан, олох күүс суох ылыныан, олох интэриэһинэй баай хайын аһаар турар дии эһиэхэ. Дьоттон бу курдук өрүү инники күөҥҥэ сылдьын, сайдан иһин, оҕо кырачааҥҥыт наһаа үчүгдүк улааттын, доруобай буоллун, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьол куруук баар буоллун. Махтал, махтал. Кэлэн биһи ыҥырыбытын ылынан, биһиги биэриибитигэр кыттыыны ылбыккытыгар улаханнык махтанабыт, дьолу-соргуну баҕарабыт. Викторияны ыллаҕына, биһиги өссө үрдүк сыанаҕа көрүөхпүт. Оннук. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги эһини кытта көрсүөхпүт угуйук кэнниттэн. Саамай истиҥ иэйиилэр, сырдык уонна умнуллубат ахтылҕан санаалар дьиэ кэргэни айыллыбыт алаһа дьиэни кытта ыкса ситимнээхтэр, сыһыаннаахтар. Чурапчыга Чурапчы улууһугар быйыл ыал саргытын сыла. Соторутааҕыта улууска иккис төгүлүн уйа дьиэ кэргэн күрэһэ буолан ааста. Бүгүн биһиэхэ бу күрүс күрэс кыайыылаахтара Артемьевтар дьиэ кэргэттэрэ кэлэн ыалдьыттыыллар. Үтүө күнүнэн. Хампа көөх тыалардаах, хатын чаран алардаах, ханыыласпыт алаастардаах, ханыра мааны сыһыылардаах, хануу кэрэ далбардаах, халыҥ хадаар мин дойдум. Хаалаах чөкө улардаах, хатырыктаах балыктаах, хонноҕор иппиттээх, хаас кус байанайдаах, холкунуурал эбэлээх халыҥ хадаар мин дойдум. Халыҥ уруу аймахтаах, харыстас ытык дьоннордоох, харса суох ыччаттардаах, хайҕатар симик кэрэлээх, харах ылбат иэннэрдээх, халыҥ хадаар мин дойдум. Наһаа үчүгэй, аха. Дьэ курдук бэйэлэрин дойдуларын бу хадаар нэһилиэгин туһунан наһаа үчүгэй хоһоонунан билсиһиннэрдилэр. Ол курдук Марфа, Рустам, Дьурус, Алина уонна Алиса Артемьевтар биһиэхэ ыалдьыттыы олороллор. Дьоттон тутатына оттон дьиэ кэргэммит туһунан кэпсээммитин кэпсээн кэбиһиэххэ. Аҕабыт. Биһи Чурапчыттан Артемьевтар диэн Хадаартан төрүттээх. Мин бэйэм буллаҕына туох Одьулуунтан төрүттээхпин. Ийэм Одьулуун. Артемьев Первый Ньукулай сиэнэбин. Онтон Хадаарга көһөн баран билигин Хадаарга олохсуйан онтон бу кэргэммин ойоҕолон онно олоробут дии туттан. Оҕолорун Онно Дьөгүөрэп Гаврил ииппит аҕам Хадаар. Ол онно онно көһөн тиийбит. Егоров Гаврил. Хадаардар буллах. Хадаардар бу билин. Мин Амма Хатаҕайыттан төрүттээхпин. Аха, суолу өрөхтөөх Амма Хатаҕай. Аммабын диэтэхпинэ наар өрүс эҥээр тардыылаах дииллэр, өрүс кыһа дииллэр. Ону һуох оннук буотах диибин. Аха, суолу үрэх тардыылаах, саргылаах Сатаҕай сириттэр төрүттээхпин. 2 сыллаахха үлэлии кэлбитим. Хадаар дьаһалтатыгар главный специалиһинэн экономикаҕа. Оны күн бүгүнүгэр дылы үлэлии хамсыы сылдьабын. Үлэбин сөбүлүүбүн. Кийиит буолан кэллэҕин дии. Үлэлии кэлэн бараммын. Үлэлии кэлэн баран Үлэлии кэлэн баран. дии. Хэп хэп аха. Аты бу уолбут наһаа интириэһинэй ааттаах эбит. Мин хаһан даҕаны Дьурус диэн ааты истэ иликпин холобура. Туох аатый? Дьурус диэн сахалыы ааттарга баар этэ. Дьурустаан диэн. Ону биһи кылгатаммыт Дьурус диибит. Дьулус диэбит курдук. Дьулус диэбит курдук. Онто кыргыттаргыт олох үтүкчүлэр уонна игирэ курдук. Помадалаахтар иин наһаа үчүгэй олох оҥостон аҕай кэлэн. Маарын ыңаттан хаста-хаста помадаланан төттөрү-таары соттон успейдаан элбэхтэ. Ааспытын көрөннөр дьэ. Чэ, бу Рустамтан ыйытыаххай. Оттон бу наһаа чэдик үлэлии кэлбитим диирди. Амматтан Хадаарга кэлэн администрация үлэлии сырыттаҕына Рустам хайдах таба көрдүн? Марфаны. Уонна хайдах чугаһаатын? Чэ, бу туһунан. Бэйэм онно Чурапчыга баар этим. Олорор этим, үлэлиир этим. Онтон Хадаарга кэлэ бара булаам дьэ. Өрөбүллэрбэр онно кэлэн көрбүтүм. Бастакы көрбүккүн өйдүүгүн дуо? Бастакы өйдүүн аа. Хайдах этэй? Кулупка туох үөһэ иккис этээскэ туохха үлэлииллэр этэ. Оччолорго хонтуораҕа. Хонтуора клубка баар этэ. Оо, онно көрбүтүм. Тутатына сөбүлүү көрдүн дуу, эбэтэр кэнники билсэн баран? Аа, кэнники билсэн баран. Кэнники билсэн баран. Бастаан атын Отто иһин интригэдэм. Атын нэһилиэккэ хаҥа кэлбит киһи тута биллэр булаа дии истибитин Тута Ол кен ол ол бастыы көрбүкүн кэннэ кулуупка сылдьарын дэлбээтини. Аты ону кудуга. Кэлэ бара. Кэлэн көрөн барбыппыт диирдэн мин өйдөөбөт өйүппүн. Билбэт дьонум кэлэн бараллар этэ буолла. Ата яха билбэт киһин дэрим билбэт. Ол иһин өйдөөбөт өйүппүн. Онтон Чахчы даҕаны мин бу дьоллоох түөрэҕим түспүт сирэ ытык халыҥ хадаар иһирэбит диэммин билин кэлэммин олорон этиэхпин сөп. Дьолбут уйата көмүс ньээкэ дьиэбитин туттан бу хайхат диэн олордохпут дии. Оннук. Онтон тута холбостугут. Холбоһон 2010 сыллаахха уруу тэрийбит. Бэйэбит дойдубутугар. Онто онно олорор. 2016-ҕа хаҥа дьиэттэн киирбит, 17-ҕэ дьуруспут эдэттэн баар этэ була. Бу бу кыыс төрөөбүтэ хаҥа дьиэгэ киирбит кэннэ 17 аллаахха. Онтон 19-ка бу кыра кыыс Алиса. Кыра кыыспыт тэн биһи туох иккиэн Олох охсууларын ааспыппыт. Ол курдук бу иккардылар эмиэ оҕолоох буолуохтаах этибит. Оттон бэйэтэ оннук буолуохтаах быһыылаах. Онтон кыра кыыспыт уонна күүскэ биһини долгуппута. Били эрдэ төрөөн. 30. Недоношка. Алта алта хатаан тыыммат таһаабат о диэби курдук. Алта ый быһата бу бэттэх балыһааппытым бу Дьокуускайга. Онно таһаамай махтанарым диэн бу кэргэним өттө ийэтин өттүнэн, ииппит аҕатын өттүнэн халыҥ уруу аймахтар. Олох бииргэ төрөөбүттэр уонна наһаа мин дьолум дии саныыбын. Итинник аймахха түбэһэммин, кирбик кийиит буолан киирэммин, кинилэр бу ыарахан кэммитигэр күүс-көмө буолбуттара элбэх. Онон түгэнинэн туһанан бары аймах билэ дьоммутугар барҕа махталбын тиэрдэбин, бэйэм эдьиийдэрбэр, балтыбаларбар эмиэ махталбын тиэрдэбин. Уонна хаама улахан махталым оттон холоонноох доҕорум хоойго сытар олоҕум аргыһар булла. Кини хадаар курдук иттэн бэйэтэ булчут бултаан холобура допустим этиллэрэ да оҕо да телевидение этэллэр бар бултаан баран холобура ол тугунун бэйэтэ кэтилиэт оҥорон миэхэ бу балыыһаҕа таһар хадаартан аҕалар уонна аха уонна хөбүлүүр тугум халаатым корейскай хортуоппуй халаата ол ону дьэ банкаҕа кутан ону аҕалар сыл почти хылаҥ арааппытым Оо, өр сытар неделяҕа турар. Аха, оннун наһаа үчүйдүк оннук холобура истиҥ сыһыаннаах, харыстабыллаах. Отон мин наһаа үчүйдүк эттин дии, оннуттан эн эрэ буолбакка Рустам аймахтарыгар эмиэ дьол булуо маннык курдук кэрэ кийииттэммиттэригэр диэн. Эдьиийдэрим, убайдарым тэби күүс көмө буолаллар. Ийэм өттүбүттэн тохсуолар, аҕам өттүбүттэн тохсуолар. Бииргэ төрөөбүттэр. Кыдьык даҕаны улахан халыҥ аймах эбит. Дьөгүөрэптэр, Артемьевтар. Марфа онто кэлэн администрация үлэлээбитим диигин дии. Үлэлии дьабын. Билиҥҥээҥи үлэлии Үлэлээн була. Сөп. Онто мин ити бу сыыйа-баайа ким Рустамҥа киирээрибин. Рустам, эн тугунан дьарыктанаҕый? Мин бэйэм быйыл саас Тан хаҥа ШК киирбитим, Чурапчы ШК-тыгар Хадаар учаастагар Уорка диэн учаастактаах. Онно киирбитим. Онно бэйэм таксилыыбын, чэ оннук тутуунан дьарыктанабын. Үөрэҕэ теплоснабжение. Теплоснабжение. Бултуугун. Бултуубун сөбүлүүбүн дьэ. Ата биһиги ону таһынан өссө сураҕа спордунан дьарыктанар үһүгүн дии. Эт, наһаа улахан. Чурапчылар бары спордунан дьарыктаналлар. Хапсаҕайынан дьарыктанамын кыратык. Хапсаҕайдыгын. Ыһыахха кыттааччыгын? Ата хадаар ыһыаҕар кыттыбаккын. Били нэһилиэктэр иккардыларыгар Нэһилиэктэр иккардыларынааҕы спартакиадаҕа основно онно кыттааччы. Ата ол спортсмен буллаан дьото хадах карадык. Бүтүн нэһилиэк чиэһин көмүскүү хүдэр спортсмен буллаан. Аайахта республикаҕа кытта сылдьыбытым даҕаны. Ити бар диэн. На улахан ситиһиим суоҕа. Ата үһүс иккити ду хаасты ду үһүстээбитэ. Аа үс буолла. Республиканскай туохха хапсаҕайга. Бэтэрээннэргэ киирсэбит. Бэтэрээннэргэ таһаҥа киирсэн эрдэҕэ. Дьэ ол ситиһиин дьэ кэлиэ дии. Бэтэрээннэргэ эдэр киһи булаан диэн. Ата Марфа бу үлэн таһынан тугунан дьарыктанаҕыный? Үлэм Дьарыгын элбэх. Наһаа элбэх диэбэппин. Былырыҥҥаттан хоһоон суруйабын. Хоһоон эйгэтин арыйаммын, бэйэм соһуйа сылдьабын. Үйэм тухары үйэм тухары тоҥ сыыппараны көрөн бараммын кими да кытта кэпсэппэт. Холобур, тахан этэргэ лыһыанаҕа да хаҥабат киһи буоллаам дии. Наар компьютерга олорбутум 16 сыл буолла. Оннук үлэлии сылдьаммын эмискэ аан бастаан били Туох хэтинньи 30 күнүгэр хомус күнэ буолар диэ. Оны конкурс биллэрэбит диэбиттэр этэ бэйэм хомустуубун, хомуһу сэҥээрэбин, сэргиибин. Онно конкурс биллэрэбит бу идэлээх толорооччуларга буолбакка эрэ көннөрү дьоҥҥо хомус туһунан хоһооҥҥо эбэтэр ырыаҕа диэн этэ. Ону мин чэ мин хоһоон да айбаппын, ырыа да хайабаппын туох хуо эбит диэммин били аһардан кэбиһэбин. Онтон хаста да кэлбитэ. били куйаар ситиминэн биллэриилэр ол хасса да кэлбитигэр арай биир сарсыарда этинни манныгы күнэ уһуктан атан эрэммин ол холономму хуруйдум хуруйдум онтон сайын булааннан хомуска уһуйуллубут Алена Пинигина күн чөмчүүнэҕэ ол хуруйан баран ыыттым Онно маны көрөрө баһаалыста бу матыыптанын хөп туһуохту хайдаҕай тугуй диэммин ыйытааппын кытта өссө туох эрэ диэн маннык хуруйа турдахпына Аразы ити туоҕун ыллаан ытта. Мелодиятын. Припевин ыллаан ытта. Дьэ оннук курдук. Онтукам ол ырыа буолан таххыбыта, онно маҥнайгы үрдэл буолбутум. Онтон бардар баран куйаар ээ туохха сүрэхтэммитэ били радиоҕа хах радиота сүрэхтэммитэ. Ону инник барар буоллаҕа холобура киһи бэйэтиттэн да тутулуга суох бурдук. Мээчик бырахтахха тэйэн барар. Ол курдук буолуон сөп эбит диэммин. Холобура эн улаханны былааннаабатах игин буллаан. Аха, холобура оннук таккыахтаах диэн эрдэттэн чопчу булан. Эйбэтэх өттүттэ. Суох этэ. Эйбэтэх өттүттэ. Суох этэ, ону аҕабыт этэр булла. Дьиэҕэр олорон хайдах ырыаһыт буолан хаалла. Хайдах радио Ону, аха, үйэбэр буллаанна олох ыллаабатах киһибит. Бидде да аайын таккыбатаҕым. Чэ, ону дьикти. Марфа, оччоҕуна ити ырыа радио тахсыбыт ырыа эн тылларгар, оны күн чөмчүүнэ Күн чөмчүүнэ матыыба. Матыыбыгар. Чэ, бата биһиги көрөөччүлэрбитин ымсыырда олоруохпут дуо? Ыллаан иһитиннэриэхпит. Чэ. Күөх хонууга дугунан күҥҥэ мичээрдэн Кубалын атнарын кустуктуу кэрэчээн Күрүлгэн оонньуута хомуһум оҕотун Хоһуйдаҕым болохтуун Хопорала хоҥкунас хомуһугум барахсан күн айыы дьонугар үйэлэргэ дуорайый үтүө күүсэн буолуй айыы сир аймаҕар аймаҕар Үһүсүйэ тухары үрүйэ сүрүгэ Саймархай сайтына дуорайдын тойуга Саха дьон аймаҕар иһирэх иэйитэ Илэйэни түстүөхтүүн Хопуорала хоҥкунас, хомуһугум барахсан, күн айыы дьонугар үйэлэргэ дуорайый, үтүө күүсэн буолуй, айыы сир аймаҕар, аймаҕар. Иччилээх тыллаах иэйии кынаттаах истэр эйгэлээх ичигэс тыыннаах истиҥ илдьиттээх илгэйиилээх иллээх эйэлээх иһирэх тойуктаах Хопуорала хоҥкунас Хомуһугум барахсан күн айыы дьонугар үйэлэргэ дуорайый үтүө күүсэн буолуй айыы сиир аймаҕар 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 Аймаҕар, Махтал, Марфа, олох хаһан даҕаны ыллаабатах киһи диэн киһи хадара мунахсыһаныр итэҕэйбэт курдук. Хомус тыына диэн ырыаны иһиттибит. Марфа Артемьева тылларыгар Күн чөмчүүнэ мелодиятыгар. Олус үчүгдүк табыллыбыт. Бу манна биһиги көрөөччүлэрбит кыттыспыттар. Бу олох ыллыы турдаххына. Киһи бу сурук бөҕөтүн ыыттылар. Кэрэтик да ыллыыр куолаһа аһара барсар мелодиялаах, наһаа үчүгэй куоластаах диэн олох киһи бөҕөтө хайҕаабыт. Онон доҕоттор, маннык курдук биһиги ыалдьыттарбытын хайҕыыргытыгар эһигитини эмиэ мин хайҕыыбын. Махтанабын. Дьэ, бу аҕан аҕаҕыт спортсмен, ийэ ийэҕит ыллыыр, хоһоон суруйар. Оттон дьурус эйэхэ туох талааннааххыный, тугунан дьарыктанаҕыный? Мин хотурдаата хин өр бириэмэ легкая атлетика дьарыктанар этим сүүрүүнэн спринтер этим 233 метрэ сүүрэбин. Хотурдаата мастер киирбитим, но эхо прошлого хайаан блин мин оттон хайыы дьыллар сүүрэр дардааххан диэннэр сүүрүүн күрэ тураллар пока спартакиадаайын кыттыахтаахпын. Республикаҕа эстафета сүүрэммин икки республика тохтаахпын первенство серебряный медаллаахпын. Бу билин эми хотору эмиэ кэлэҕит. Хотору эмиэ оттон прикидка олохтоох. Киириэхтээх. Киириэхтээхпин. Очо легкая атлетика быдан сыстыгастаахпын. Чурапчы улууһуттар. Сөп, сөп тоҕо кыратык хадаарын туһунан кэпсээ эрэ. Оскуолаҕыта төһө улахан дириэннэний, кылааскар кыһыаҕытый? Ол класспытыгар биһи бэһибит эрэ. Икки кыыс. Хас уол, хас кыыс? Икки кыыстаахпыт эрэ, онно үһү уолаттарбыт. Үс уолаттаргыт. Атах тостор таарыстарбыт. Төһө иллээххитий? Хата бары эжиддии балыс, убайдыы быраак курдук буларгыт булу. Аа, онтон оннук курдук дааны хаспытар хачча наһаа кэпсэппэппит. Уота бэбээбитин кытта дьылла кыгытта бэбэлэһэ дьылла. Тылатын иэххэ түссе. Оны мин наһаа интириэһинэй буолааччы. Дьэ, холобура, кыра аҕыйах оҕолоох кылааска билиигитин элбэх тыллар булааххыт холобура элбэх биирдии хас биирдии оҕоҕо улахан болҕомто ууруллар булаа. Оннук. Үөрэххэр хайдаххыный? Шөбүн бастакы сонун иккис полугодием биирдэ ох. Рома. Годовойун эмиэ таххыбыппыт. А, годовой эмиэ Антон. Дьурус, оттон үөрэххин үөрэҕин бүтэрэ кыра хаалбыт дии. Бүтэрдэххинэ ханнык идэни талаары сылдьаҕыный? А, мен үөрэхпин бүтэрэн баран английскай учуутала барахмаары. Огиевын английскайга онно обществознание туттабытым. Английскайбын төккө. Общество икки эрэ баҕа хаал тиийбэтэ төккө. Ай. Дэ, дэ ол. Өссө да бириэмэ бар. Өссө да бириэмэ бар. Дэн кыргыттарбыт тугунан дьарыктаналларый? Алина. Кыра кыргыттар тугунан дьарыктаналларый? Мин аатым. Үөрэнэллэр дуу, үлэлииллэр дуу? Мин аатым Артемьева Алина. Мин сааһым Сэттэ. Биһи дьиэбитигэр икки ыттаахпыт. Биирэ ити биир кылыкый ыт хара уонна макан дьүһүннэххинэ пока что аата суох. Чоп курдук. Уонна улахан ыт кэлэмэс диэн Кини эмиэ маҕан курдук токары дьүһүннээх Дьэ кэпсээннээх диэбит. Мин десакка сылдьабын. Бүтэрдин дии? Мин десаты бүтэрбитим. Оскуолаҕа бараары сылдьаҕын дии? Күһүн оскуолаҕа барабын. Долгуйаҕын да оскуолаҕа бараргыттан? Наһаа долгуйума да. Наһаа чэдик үөрэниэҕим. Наһаа чэдик үөрэниэҕим. Чэрэ Алиса, Алисаны кытта Алиса хас саастааххыный? Мин сааһым биэс. Мин аччыымыта дьиэ кэргэттэрим. Уһуйааҥҥа сылдьаҕын? Детсадка сылдьаҕын? Мин детсадка сылдьабын. Воспитатель аата ким диэний? Матрена Николаевна уонна Леда Летина. Бу эҕэрдэтэ тиэртэ пиибиэттэ тиэт уһуйааччыларын көрөн олороллор оҕолор көрөн. Ол онно бааллар ол. Барыгытыгар привет. Ол онно. Дьэ эдьиийэ, эдьиийэ Алина камераҕа. Привет тиин барыгытыгар. Эбээҕитигэр привет Кыбыстыбыттар. Кыбыстыбакка оннооҕор улахан киһи долгуйар телевизорга кэллэҕинэ ити. Алиса, аҕаҕын хайдах таптыыгыный? Кэпсээ эрэ биһиэхэ, дьэ хайдах таптыыгыный? Туохтаах онньугунуй аҕаҕын кытта? Бөрөлөөх. Бөрөлөөх. Бөрөлөөх оонньуур үһү. Хайдах улаата? Ити аҕам. Алинаҕа биэрэххэ эрэ микрофоммутун. Ага абынан утуйа сытар. Албыннаан утуйа сытар буолар. Сөп. Оттон биһи Алисалыын ымтыһаатахпытына ага эккирэтэр. Уһуктан кэлэр. Онно эккирэтэр. Ону тутан баран хайыырый? Ытырар, ытырар да. Сири. Наһаа үчүгэй. Кырдьык даҕаны Рустам олус үчүгэй аҕа, аһаан кыргыттаргар, оҕолоргор чугас, кэргэҥҥин даҕаны олох ытыс үрдүгэр дьаһайдьаан баҕалаах дьахтар киһиттэн эр киһи өйөөтөҕүнэ бу маннык айар кута хайдар, арыллар буллаҕа дии. Дьэ онно холобура бу арай сыанаҕа таххан кэллин. Экономистык Марфа ыллаан киирэн барда Онук диэтилэр. таҕыстым ээ. Аха. Ону ол компьютер иннигэр олорор кыыспыт. Саһайдахтара дии. Оттон ханнык баарбынан таҕыстым оны дьоммор эттим. Олох таҕыс диэбиттэр оттон наһаа били ааттаһынна бап буоллаам диэммин. Уонна тобу кыбыста кыбыста иһиннигитэ таҕыстым диэтим. Элбит долгуйду. Аа, долгуйдаам. Аха, онно сө кыратык хадары күөмэйим ыдьарата, ол оҕон курдук ыллаабытым. Аха, ону та иһин хэргээбиттэр то нэһилиэккэ эмиэ иһин туох буолла. Наһаа син буотах ини. Наһаа үчүгэйди. Аса Артемьевтар опсуйанан Эн эһиги дьиэ кэргэн улус сыалы улус кыайылаахтара буоллахыт. Бу күрэс туох күрэһэй? Хайдах Уйа диэн былырыыҥҥаттан оннук бырайыак баар эбит. Улуус дьиэ дьахтар сүбэтин били бырайыак халайааччытын бырайыага эбит. Былырыын эмиэ ыытыллыбыт, быйыл былаан эмиэ. Ону биһиэхэ то эрийдилэр, кыттаҕыт туо диэн мин былаан аҕабыт үлэтин күнэ этэ. Онто сибээскэ таххыбытыгар эттим. Ону үрдээн боростуой түһүмэхтэрдээх диэбиппэр сөбүлэстэ. Ону били кус кэмэ диэ. Олох үлэтин быыһыгар олох дьөһүгүн да кустаамаар гынным иин диэн тыллар иһиллэллэр этэ. Ол иһин была олох сөбүлэһиэх оҕо диэн аабытым. Бу үлүгэр быыһык күннэргэ хайдах буоллун муся диэҕэ диэн аабытым. Сөҕүм сөбүлэстэ онтон дьэ түргэн маатык тэринэммит оннук баран кытынныбыт. Онно хайаан даҕаны Син биир сарсыарда туран алаадьылаан, бу сирбин-уоппун аһатаммын, барыта этэҥҥэ буоллун диэн көрдөһөн, оннук гынаммыт ол туохпут ситиһиилээх үктэммиппит ото дойдубутугар. Онтон аны барда-барда бу аны анды кэмигэр бу НБК ыҥырдылар. Оло бу күн бэҕэһээ дурдатыттан тахыбыт киһи диэри курдук. Онно бүгүн бу студияттан ыраахат таххан барааппытын кытта харазы Диэбит дьиэ газтыы палаах Быһылаах дии. Олох олох бартын сведения андылар онон көпүттэ манан көпүттэ диэн олох ааха. Орустаам олох андытын ханыы олорор баалаах хараҕар көрө олорор баалаах. Онтон атыны тугу да Данное время А билиҥҥи кэмҥэ оннук. Аты маны курдук улахан атын күрэскэ кыттан бара кыйылаах аатын сүгэн баратын наһаа кэмсиммэт ни. Э, хоох була. Аха. Хадда хаасты эн эттигиттен. Үчүйдэ олору. Туох ыраста. Үс кус ыраастаабытым. Ыраастаппыттара. Туохха баарт, балаһыня баар. Күрэхтэһэ Балаһыня баар. Бириэмэҕэ. Түт түт хаман, түт семья баар. Ону күс ыраастаһыҥа бастакы миэстэ буоллун. А, иккис бүтэ бүтэ так. Оны туох түһүмэхтэрдээх өссө? Өссө ханнык интэриэһинэй баай түһүмэх. Бастаан Бэйэни билиһиннэри кус кус үргээһинэ аҕалар кус үргүүлэр үс куһу, үс чыккымайы. Онтон ийэбит эн этин да? Мин бу. О, туо. Күстө. Э, күөччэх ытыйыта. Күөччэх. Күөччэх. Ийэлэр күөччэх ытыйбыттара. Онтон оҕолор буллаа дьиэҕэ. Оҕолор буллаан оҕол оҥорон аҕалбыт уйабытын уйа билиһиннэрэллэр. Кэпсээбиттэрэ. Ол уйаны оҥорон аҕалбыт диэн туохтан оҥорон аҕалаҕытый? Тугунан Любой тугунан Уйа диэн хайдах уйа уйа Аа, уйа чича туох баар уйа Туох баар уйата буолан. Иһэнэ чича уйата буолбут. Тугунан оҥордугутуй? Бумажная били лоза корзина курдук аллара түтэ. Ол ону маһа Аа, маннык курдук баннык курдук иһигэр чарааһынайда. Ону хайаабыттар, көмүскээбиттэр, кэпсээбиттэр, хайдах оҥоһуллубут. Бу бастакы күрэххит Бастакы Бастакы күрэхпит. Онтон хайдах быһаардылары кыайыылаах кыайыылааҕы баар этэ дуо эбэтэр куоластар? Жюрилар бааллар. Жюриннан да? Үһүмэҕинэн баалына. Наһаа интэриэһинэй көрүсэбит оттон өссө даҕаны араас кыта этиилэр киирэллэрэ буолуо бу дьиэ кэргэниин күрэһигэр кыттыаххытын сөп диэн дии. Өссө даҕаны элбэхтэ кыттаргыт буолуо, элбэхтэ кыайыылаах тахсаргыт буолуо диэн эрэнэбит. Онон оттон бу күрэстэр кус андара бириэмэтигэр түбэсэ. Рустам кускунунан кэбис. Ыахтарын кэмнэригэр дьоннук элбэх буолар буллаҕа дьэ. Дьэ, биһиэхэ кэлэн бу Чурапчыттан кэлэн, андыттан аралдьыйан кэлэн ыалдьытаабыккытыгар улахан махтал, дьиэ кэргэҥҥит үүнэ-сайда турун, онутон өссө даҕаны айар эйгэн арыллан истин Марфа. Махтанабын. Кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар улаханнык махтанабыт, өссө даҕаны дьиэ кэргэҥҥитигэр элбэх үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Оттон күндү көрөөччүлэрбит хас биирдии дьиэ кэргэн нус-хас олохтоох, иллээх-эйэлээх буоллун. Күндү доҕоттор, дьоллоох буолуҥ! Каллиоп бүтүн дьиэ кэргэн таҥнар саҥа маҕаһыына. Туймаада атыы-эргиэн киинин иккис этээһигэр. Каллиоп.